Tunai te kha van chim philh mi te ka che vai lingku pa nih khan tlawmpal te biachim te ding te kha a ka fial i mah te cu ka van chim ta lai. I hramthok bik ah Bawipa min thiang ka thangṭhat. Ka phut tawk lo piin nan US zong phan kho ding tiang lam a ka sial piaktu le lam a ka hruaitu hi Bawipa Pathian a si. Cun a sunglawi tukmi US ram i ummi Lai mino hna sin zongah atu bantuk nan hmaika ah ka tling tlak lo nan dirnak caan ṭha ka hmuh ca zong ka lawm ti kha van chim ka duh. E, kan atuzan cu idol thok zan si kan mak king six stem kong te kha chim ding si cucu chim hlan te ah khan a herhmi tlawmpal te keimah personal lunglawmhnak te kha chimnak caan minute 10 an ka pek. Ya, keimah ten caan ka sermi si lo an ka pek cemi te si ca khan a sau tuk te nan ka ti lo nak kan nol hmasa hna. E, kei hi Dallas, Louisville i CEBC hawile hna dawt nih an ka sawm i hna dawtnak thawng in US ka rak phan. Cu tikah CEO hi kaa ton i hika hin minthang hna Slang te, Diu te, Tlimtui te he zong damte lawm tein bek ka he zong damte lawm ton ton ṭhanak caan tonnak caan ṭha kan hmu i a leng ah hmu bal lomi nan zapi te he hmunkhat te bantuk caan ka hman khawh ca kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh. I CYO nan cung zong kan i lawm fawn. Item tampi lakah mino ṭhanchonak ca nan tuahmi item tampi lakah hla zong hi a herh ko ti nan rak ruahmi hrimhrim kha kan i lawm. Hla a duhmi kan ca cun e hla a duhmi pawl he kei ka ca cun ka chungkhat hmanh si loin ka chung sahlawh rualchan si loin ka family tluk in kaa ruahmi hna kan si. Salain te hna leng kan hmu bal ve lo cu tu kan hmuhnak si sanan unau bantukin kan ka rak ruahnak sau tuk cang ti bantuk si. E cucaah cun ka chim duhmi cu hla nih zeitluk in dah a kan funtom ti kha si. I America cu America ummi Laimi hna cu vawleipi nih kan cuanhmi kan cawnmi holh Mirang holh in a holhmi vawleicung pehtlaihnak ah miphun pakhat le pakhat karlak ah ram khat le ram khat karlak ah pehtlaihnak a ṭha bik tiah ruahmi Mirang holh a holhmi nan si. A tlamtling dih ko cang kan ti lio ah kan miphun kan kokek simi kan holh ti zong philh lo a ṭha ti kha nan ruah caah hi thil nan tuah si ti hi ka zumh i keimah pumpang kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun a ṭhangcho tukmi ram ah nan um cang nain ṭhancho a herh vemi Lairam kan philh lo ding zong kha kan sawm fawn hna. Hi Lairam a sertu ah hin America phan cangmi ṭuanvo kan ngei ti lo ti silo nanmah kha kan in bochan ṭhiamṭhiam hna i nanmah ṭhithruainak thawng ṭhiamṭhiam in Lairam sersiamnak zongah tampi ṭuanvo kan ngei hna ti zong kha sawmchih kan duh fawn hna. I tuan deuh zong kha ka chim i zei he dah a lawh ti si ahcun Laimi cu khual a tlawngmi kan si. Kan ram silonak ah kin kip ah kan pem hna kan kal hna tikah cu Pathian thluachuah si kan ti lio ah kan phaknak hmun nunphung i vai phum dih ding kha Pathian nih a kan duhmi si lo. Kan bia le kan holh le kan hla le kan nunphung kan kilven chih ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi hrimhrim si. Cucaah cun tuzan lei an i zuam hnga dingmi hi pakhat le pakhat karlak ah dawtnak le kan Lairam tlaihchannak kong a sak ko lai. Vawlei cung Pathian aa ralkahmi si lai lo. Pathian a dohmi zong si lai lo i Pathian duh lomi thil zong si lai lo i Pathian nih a kan fialmi kong te kha Lai nu le Lai pa te hawikomhnak Lairam kan tlaihchannak kong te kha an i zuam lai. An i zuam lai caah khan tha pe hna usih, ṭanpi hna usih. Hmailei ah anmah nih hin hla an kan sakpiak lengmang mi kan ngeihnak thawngin nihin chun i Mirang holh lawng te holh cangmi kan fale hnakhaw tal ah khan zeimaw tal va pemh lai i Lai holh thiamnak, Lai nunphung tlaihchannak, Lairam ca rianṭuan khawh venak lam a ka sial a kan sial piak lai ti kha kan chim ka duh i hlasak hi thazaang pe ko hna si ti kha sawm kan duh hna. I Cun keimah pumpak i va chim ding i donghnak lei ah chim ka duhmi cu hmailei hmailei zongah Lai hla lawng si loin Lai ca, Lai bia nan rak dirpi khawh nakhnga tampi tangka dih heu khi si lo i thinlung va pek te khi si ko. Nan thinlung kalnak ahcun nan zeizong te kal ko lai. Laimi kan ṭanh hna lo, Lai phun kan ṭanh hna lo si si ahcun Lairam khi ho nih dah hota dah si te lai? Laitlang mi ummi ta lawng ma si lai? Kan nih ta zong a si ve. Kan i khat hna timi te kha an chim le man kan duh hna. I kan chim cang bang khan marking system le khan kan kal cang lai i tuzan lei hi hla ca mi idol ca han caan an kan pek duh tawk te an kan pek caan si i a dongh tiang khi kan kal ve le lo zan hnih te lawng si lai caah caan tawite chungah aa zuammi si tikah khan aa zuam nanmah zong nih khan hmak kan pekpi cio hna law tuzan ah 15 ni zuam lei 10 kha an i din le panga lawng bak an tan lai tikah khan i palh sual a fawi tuk i cucaah cun aa zuammi hna zong nan thachiat lo nak hnga kha kan sawm cia hna, thazaang kan pek cia hna. Lai hla cung nan lungfak sual hlah seh. Kan si dingmi cu teinak a cotu kha kan lawmhpi hna lai ti kha kan sawm hna. Caan tawi tuk lawng si caah Chin Idol taktak te kan tuah khawh te tikah cun item pakhat lawng kan tuah khawh tikah cun kan ran khawh te tikah cun zerh hnih zong caan kan pek te hna lai i mah tik cun lung nuam deuh te kan tuah te hna lai. Tu cu 15 chungah 10 tlak si lai caah aa thulthal ko mi tlak kha a rak har tuk lai natein kan in tuarpi cia hna. Teinak cotu kha lawmhpi ko hna si timi te kha biahmai thiah chim ka duh i cu nih cun i chuahpi ti si cun rualremnak i dawtnak i cohlan thiamnak kha chuahpi te ko lai i kan hmak kong hi tlawmpal te van chim lai i cutin cutin si pek timi kha nan kan theihpi lo ahcun hmak petu zong kha mawhchiat kan ton sual lai caah hmak petu cu biakamnak kan tuah dih cang. Kan min zong kan thut lai, kan ka te hin kan min kan thut lai. Bawipa Pathian hmai bak ah khan hohmanh ṭat hlei kan ngei lai lo timi kha tesa shih ding kha kanmah le kanmah zong biafek tein kan i fun cang hna. Bawipa Pathian zong nih kan umpi lai. Cu bantuk cu palh lo kan i zuam lai ti kha chim ka duh i kha amah ti cu nan lungchung tein kan hmak pek ding kong te kan theihpi law ti te kha chim ka duh. Vocal color kan ti, awrau, cun sound level kan ti, hla quality ngeih le ngeih lo, cun diction kan timi biafang kheh le kheh lo, hla hmawm tuk pawl kha an si hei ti ko ding, an si ti pawl theng pawl te hna kha mu. Ma cun vocal color kan timi kha awrau that pah lo cun hlasak khawh si ve lo cu. A ṭhia le a ngan kua lai ti kha ka chim duhmi si lem lo. Mah khan hmak 20 kha nan lungchung te kan hmah thah piu lo. Cun pitch kan timi aw lai maw lai lo, do hei ti ko ding, do hei ti pawl kha kan duh le lo. Do cu do bak pawl tete kha siap maw flat maw timi tete ah khan a zici tuk i hmak 20, hmak 20 si lai. Cun pathumnak ah timing, beating timing kha a hla zulh tein a kal lai, a reng deuh hlei lo, a nuar deuh hlei lo, cun a lak tuan deuh fawn lai lo i a nauh ciah fawn lai lo, aa titer mi zong lo fawn lai lo. A cheu cun pale zong aa titer min lo cu style thoh min lo kan theih ṭhiamṭhiam ma zong kha ima tete kha hmak 20 si biapi tuk i ima cun palinak ah khan expression, hla kan sak tikah khan zei kan lunglennak hla kan sak si cun lungleng tein si ko seh. Ram hla ram ṭha kan ṭun lai ti cun uai tuk kan sak lo pa kan ram ca timi phun khan sak ding kha hla kha phuh langhter kha si. Kan hla biafang kha kan hla sullam kha langhter si. I vei i ka chim lengmang bang khan celh ka celh hrim lo ti lam phone mu celh tuk phone hi te pawl kha kan duh lai lo. Celh lo ti cun uai nawn te um kha kan duh. Ram ca rian ka ṭuan lai ti uai tuk kha kan duh fawn lo, ṭhawn ngai kan duh fawn. Makha expression cu si makha zici tuk a biapi tuk makha te ma khan hmakul kan pek. Cun performance kan ti tunai he khan aa tlai pah ko sanan hla sak tik khan ka zoh tu um timi te kha theih in mipi kha zoh cawlcangh kan hmaichiah dan zong kha panh deuh tein ṭih tuknak thinlung ngeih lo tete kha kan duh. Zeidang vialte ṭhat ngai i aw te hna ṭhat ngai i timi zoh ngam lo ti bantuk maw hei kha pawl kha si lo ding kha cu kan thinlung hrim si kan thinlung langhnak si ca khan mu mah tete kha kan ti ṭhan i hmak hra mah kha khan nanmah zong na hmak nan pek cio te ko le cu kan nih kha ṭialtu lawng kan si, petu cu kan zapi kan si ko lai. Cun appearance kan ti hmak nga kan ti. Hi cu turai zong kan i ceih ṭhan i tlawmpal te appearance kong thil thuam kong han cun hmak kha hmak nga kan ti ko nain kan zuk tuk le lo ti kha ka hin upatmi judge pawl zong nih kan ti hna i kan chim duhmi cu atu chan ahcun America hon ahcun free nan si hna i ti ti paoh in hruk ei khawh kha si ko nain Lai thil te hna kha hruk ke bana bia khin a vei tuk me tawi tuk me hi te pawl mu cun a thom a pit tuk mi te tuk phun pawl te hna kha thil thuam nih an lai rel tuk ve kan lai thil thuam kan sunsak thiam hau ti mi te ka si kha cu fak pin kan ti lo hau cu kan kulh na ten fak tuk in kan kulh lo timi te kha kan chimh kan duh hna. Cun donghnak bik ah hmak nga hi judge nih hin hmak nga te hi kan ngeih ve. Cucu mi kha kan ṭanh deuh mi chap ding a si lo khin hi cu ka cun ti khan van i palh deuh ko na te a dang ah ṭha tuk fawn timi bantuk tete i a tu shoh ding ṭhumh ding chap ding ti hmak nga te hi kan i ngeih ve kan mah nih khan mu kan fale kan naule ramlak an tlun tik i thil kan coih hna kan lawmh hna mi ti khi si ko. Hi mah kha cu a tampi zong kha kan ṭhum hlei hna lai lo, kan kan chap hlei hmak nga leng chapnak zong kan ngei fan lo ti te kha chim kan duhmi si. Ma cu judge len kan tuan khawh kan chim khawh mi te cu selaw tuzan in kan thok lai kan tuzan hi cu kan mah caan a si ko caah hla sami paohpaoh kha kan zapi te khan comment kan pek ko lai i thangzan khan kan dih lai i thangzan tuzan ah hin pahra chungah khan panga an tla lai i thangzan ah khan panga chung khan pahnih kha an si te lai timi te kha hla zuamnak le hramthok Tuzan chung ah hin panga an kai lai i thangzan chung panga chung khan pahnih thim si lai. Pakhat. Okay. Winner. Winner le pahnihnak si te le. Okay. Cu kan sim khawhmi si seh law kan i lawm tuk. Nan zapi tein lunglawm tein kan telpi ko ti kha donghnak bik ka chim kan i duh cun Canada le siseh kan dangdang ram ra ra mi teinak kan hmuh lo sual ah zongah Lai hla cung kan lungfak hlah seh. Lai hla kan daw chinchin hna usih, ṭan chinchin hna usih. Nan aw le nan zai kha Bawipa nih ram le miphun caan hmang ko hna seh ti kha chim ka duh. Ka lawm tuk hringhran. Bia saupi a kan chimpiaktu Saya Har Lian cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmailei tu ah a tawi deuh ti lai ti zumhnak tampi zong kan nei. Tuzan caan nih a rak kan chimpiak cang bantukin khan tuzan ah minung pahlei nga an i zuam lai i mah ah khan top ah khan panga tuzan ah kan thim te hna lai timi zong kha fianter ka rak kan duh hna. Atu caan cu kan judge pawl hi nan nehsawh pah sual hna la bo sang pipi aa tlaihmi lawng te an si. Cu ruangah cun introduction ka van tuah piak ta hna lai. A hramthok bik ah khan Saya Herlian kha ka rak chim ṭhan ko lai, zei ruangah tiah cun Kawlrampi in a rak kan tlawngmi a si ruangah khan a si. Mah ruangah cun anih hi hla zong a rak kan sak piak lengmang mi a si. Keimah nih hlianghniang hla ka uarmi hla paohpaoh zong khi amah nih a ṭialmi lawng te an si caah amah cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei timi zong kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Simon Ci Lian hi a si. Simon Ci Lian cu pa pakhat nu zakhat ti kha nan thei dih ko lo ma? Atu hi a sam a sau i a aw zong ṭha chinchin men lai tiah zumhnak tampi ka nei. Mah khawh in cun hla ṭial a thiam taktakmi Lian Uk Thang hla kan phuahpiaktu ca zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Dio, zaangfahnak tein na kan dirpiak kho maw? Fakpi nan ka biak piak hna usih. Mah cun Tlimtu Thang zong van chim ka duh. Anih hi Lai Seminar Idol ah rak kan ngahpiaktu a si. Mah pinah cun Indiana ah cun Beyonce naunu kan timi a si. Mah ko in cun atu kan tuah dingmi minung pakhat tang rih a special cemmi kan ti le cu Rebecca Biakṭha Chin Sung ti a si lai. Anih hi CYONA Idol 2006 ah khan a rak kan ngahpiaktu a si. An dihlak te cungah lunglawm tein judge tuan dingah a rak kan cohlan piak caah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Judge pawl kha hlasatu pakhat cio an rak chuah dih le cangka an khan an chuah dih zeitindah an ruah ning timi kha an chim te lai. Atu cu pakhatnak bik kan aunak caan si lai i nan i ngei ma? Khoika state in dah a si hmasa bik le tiah nan ruah? Zeitin na? Ah, nan aw chia tuk ka thei lo. Idol dah zuam, idol nan rak zuam lo he keimah nih pumpak tein lawmhnak nan cungah chim ka duh. Mah ruangah oh pakhat te chim ka philhmi um atu idol aa zuam dingmi ah hin Canada le Norway le zong in a rak kan zuam piak khawh caah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Yeah.